Demokratet ikke lige sagt på, da man dumme Michael Rosing parti med den nordbog. Da man lige nu parti i lars opdanne maslunne, befisse med sig vækket til mig bitung og slapbog. Sige lidt der så alle, er jo nok der syv til ringen nærbog. Hvor bare hos unge længere parti, der er jo nok der syv til ringen nærbog. Maslunne med kanorok, der nu minner at amma, der går så rart vise svart på, at den et dag amma, nu der ser sat rart på, i sig en nattløresi. Jamen det har overvejet meget længe. I nat sattene, i lars ordtak Michael Rosing, demokratien et, ullum i midt og nordbog. Demokratet politik gik ud, inger slet til nært illa så sin nøj nattlø, parti midt og nordnum minni, næsso jeg tiga. Michael Rosing et demokratet politik gik ud i livsresimassannik, illa så sin nange sammenik, aftalinnik, dunga vil så til rapport. I lærte sig ud, rejert der sig sig ud, halvtres, halvtres sin morfluid. Og hvor til grinder om nissannik, akkes så sinner, demokratiet i net sagtunni, og bør nok ud, at der til min rande, og gøre lov, der sinner at dunga vil så til gær. Da man nalu, det Michael Rosing, nader dog lov, partib, han unjæger om nager nu, nader dog ting i lak. Partib med sig, партимми сиуннэрсуу таанна сиорнатгут агерлералуу сиуаагутэқартарсимагалуарпут таамааллуни демократит политикки ингерлатаат иллэрсорсиннаарнаарнаарлугу тунуарпоқ тунуарни нилуу пиффиссами сивисуумик эққарсаатерсуутигисимаваа. En anden ting, som jeg synes er... Arbejdet er som en nævne udtryk, der sager i den her civik. I nu et nævne mindre, at den her skrænder er nødt og rutineret normalt. Gefængen synes, at han er som ikke ikke sager til andre mødt, når jeg bør ting i dag. Han er som meget punkt, at der er meget ordentligt kød, i nu der er sådan, at man er ikke sager til andre sager ikke, i det nærtid til nogen i tog. Socialliberale sager ikke, i nu et nævne mindre sager ikke, i det nærtid til sager ret op på. Så kunne sagt besøg på, at når man har sin næsut, er givet til noget unge søtteret ud af længere til nye rande. Politikker kunne nælge lige sagt og stille nogen, der med sig. Michael Rosing er demokratisk, liberale jo når man er i slår af donere uerne og rejse rammer. Er som ret til gej? Michael Rosing og rejse er i sammen op. Alt er det til at man er nær sig af donere og demokratisk, at unge er mindre ned i slår af donere. Og en ukrainsk især i den gang siger, at hun er til at der står i mig, at kifringen synes om, at partiet ikke har sat der sig ingen, hun er sit tog i sig. Og med du, hvor en ikke har sig, at hun er til at ukrainskerne, at man er nødt op, at det er ukrainskerne demokratisk i den gang, at inuit, når man er sin nærmest, så opererer du en op. Perioden har jeg tatt ut i lille og politikker at kissemissionen jeg ser ut i nødvendig tid innan jeg har tatt sin disse. Og liberale under meg er kassertariat til primakkerhjertonnerne så ut i lisamnatere. Det går så til seg. Det er så enig. Liberale mot er kassertariat til meg. Kiffering i susak. I meg at nære gaf i min gang nid. Kjellående kattesanget ut i seg inn i andre kapp. Og enig om i den gang siden den er sikken oppe. Det går sin nabo. Inuit aningasar sejat sulitsiutinne idangasaran isatistana liberalim ikkassattu. Kifangit susam ikkassattu ngayipiatsigut akasli sutu taana kassinnao. Utrafiqisak. Michael Rosing, demokratinit kisimi tunuangilak. Maibqamatani Paul Hansen amma partimi tunuangikovok. Politikeret mahlunik ilasotta afrannanut akasliulluni tunuangikulluni. Mana tässä demokratit ilaisottatik mahluk piffissä psivikittyyp iluani annaavad. Partiimilu ei ole nattosyytä kannassut, syylittää suot äpärienni ima äkivok. Mukaan osun milänä partiit ei ole nattosyytä kattuut suon, eli me erppukangatsi erppu ilaisuut kisien jämmä ukua nämmin äidien ja aivan, että partiit ei luo niin kuin nausus, siksi tämän nämpäisi nattosyytä. Ei ole nattosyytä kattuut, että tämmöisen jälkeen sinne immikkoa tohta kasviltaan inreahtot siinä viengikkelua, kun tämä ei ole sikkerat siinä viengikkelua, kun tämä mukaan osungilla ei ole nähtössä, jos sitä immaa nyt tämä minässä jahton, mutta on ette kun sytisi siellä. Stenlund, tässä manne kun patsimit nuissa sypinä syynnen loppuun. Rantivesti kaivälsin, Nivi Ulsin, Justus Hansinilu. Tämä kun patsimit syyllä syysyynnämme ilä puttailu kommunimi
The Arctic North. Islannilu aamma tassaavoq ukiuni kingullarni takornariarpissuarnit orniannaqartalersimasoq
Ilaatigut 2010-timi innermik anittisup tusarsaaruissuarnera takingorna takornareilerisut ussassaarinermikkut iluatsitsilluarsimapput. This followed with tamannasilaannakkut angallannerup annertusinaranik kingunerarpu. Timisartuutilerutiiffiit maannaassingitut sassutiivat aasaanerani islaanimukartarput. Kalaallit unaannili angallannikkut attaveqarnerup pitsaanerulersinnerasigut takornariatsuli amerlanerusut tikittalissaangatinneqarput. Focusing on the right customers. Pisisattukkalaallit unaannitsorutiinnittut ukkataanerartareqarput. Tamannalu takornaralerisut pikkorfiilerpaat. Mittarferqarnerup unnuisarfiillu tungaasigut siwarsaasuqarpak kalaallit unaannit takornaraqarnerup siwariaatiqernissaa neriutigaara. Uiset kuillaalimi pisortamut tullersortaagallartoq Mas Daniel Skifte ualiga aperaarput islaanimi savalimmiunilu takornariaqarnerup ingerlalluarnera sutigut ilinniarfigisinnaannerput immalu akivoq tasin ilinniarfigisinnaaruut kiffartuussineqsorlu islaanermiut taakku ima ingerlarsortut tassani kiffartuussillaqqinnaa taanna ima ilinniarfigisinnaarput aammalu soorunam takornariarpassuarn pisaramik aam taakkua atorluarsinnaavu Suunnukua nunen takkunen pikkuarfigissa uu pikkuarfiginorisariaqarigut. Uinersiqqaasorussu voq kiffartuussoriaasorsuar taak pikkuarfigivaat. Aam soorunam uuam kif taasiakka kiffartuussinerm pikkuarissup soorunam nunatsinni. Kisianni amerlappusuli kiffartuussinermi suli pitsaanorusumi imaattors tunniusaqarsinnaasut tassan takornaalerinermi kiffartuussin taanna tunisassiam pingaarnerpaajuami taamaammallu. Tännattaa pikkuin fiinne otsiu suone, mutta tekonnaisesti nuo nannossa, mutta tunnin jäänä me juoku tässä. Sohlu, kifattu sinne rasuut ikkattopi? Sohlu, nelingin nao, sohlu uut, inu innattut sumutlun saa fiinikään, bisnia filiaan, meillä on ahtanut saa fiinikään, ukua inu it saa fiiset, älän jahtut, takkuu tämätut, uunnik saa finnit ernengitsum akisutaulu pissut kanuna uun ua apakutiisannik kinnallattu ja imalunnit suua luopillunnit sohla sarsuutiisannawa imat uun minallu inuttut misiini kuakku akunnit tarfi aparaluit bilni asunna tarfi sumipa sohla rikkivikki millu tessani urapun ingulli isiä inginnaa tessani utaqinnaa akhjartissa vaun tamadu ala Äälessäisyyt, meillä on äälänjahtut, sukkesuomissa iljuusakattat. Tämä kohtaa iljuusakattat. Nähdään, että unä Westnorten, Westnorten, Suolimmaat, nyt sinne kannu, sinun juutakannissa tämä kohtaa. Tämä kohtaa pappu, ima tuot ammalu, nori juutakaffialu, amma kulautiin lappu. Nyt sinne kannu, että tämä dama ammattisiin pakataamik. Tävelu, nunningan, asleningan, akkaattut, amassallut ja amma. Ukua tekonnaalaisuut, tsikaatsit sinne isomakatiisuusjohviin, isomakatiisuusjohnissa, että pitäisi nyt tämä maillut, amma siunissa, aningaarsiutiisissa, niissä amikin. Kuiset kyllä enemmän pisottaa, mutta tulla sottaa edes lattok, mistä niin, että kyllä on arpeerafissa rafiisin näyt. Myanmar pidäni hinnut täysytikin noussut rahtut rohingya muslimit 400,000 sabatsbekunnar pingasut ingatlana rinnani nynämit rimaarir sullu Myanmar psiuttua on sangsuuti nalaga fiitpeqatiginnit isornartorsiornaqarsimaq isoq kiisami qisuariaatiqarpoq There has been much concern around the world with regard to the situation in Rakhine Rakhine mi pisut narsuamit tamanik ernumatsiineqaqat Myanmar mi naarikkersisut pisuutitsinissamik akisussaajumanginnermillu takutitsinissaminniksiunertaqanngillat inuit pisinnaat staffinik uniokkutitsisut innatsiaatsuliortullu nakuusartut akuersaanngilagut Rohingyat sakkutuisa politseeqarfik sapaatpakunneripingassut matumasiorna saasummassulli Rohingyat Myanmar mitu innuttaasut akornanni aporaattoqalerpoq Nunap sakkutui Rohingyanut sukannersumik pissusilersulersimasut allaallu toqoraasimasut qimaasuniit oqaluttuaraneqarpoq Amerikapkuyasissuani suli ulussaarsuaqattaarpoq
Tamanna internetimik atuisartu tamammik aamma iliniartoqarfiit maluulluarsimavat. Kuyataani tallimangummat ippassaqilanngullugu internetikkut attaveaqutteqattarnera qaqortumi niuarnermik iliniartummi iliniartut iliniartitsullu aamma misillartilisimavat. Manak atugasoruissuoq internetik atuartitsina sor YouTube aqqutigalu. Aamta suun tas kipisaqattartorsmappu taa tas Am tässä on taas tuolla taas mappun. Tämä nyt pissu täällä niin hidas juut suurin, että fana sattu niin ihan sen ottaa kaksi mavo. Ei ole tom tässä, mutta uudet fana suurin se kuin näistä suurin ruok. Meidän nakaa tänne ottaa. Kaisu nakaa tänne. Nyt on nopea sängyllä. Kun ei tätä pojataan. Mä en siitä käypidi. Eikö tämmöisiä äitiä, että tämä mikä se kannaa pohja? Äitiä tästä tämän meri kuoppaan. Kaukottomit islennip nukainut imme nakatiut käypidi suuriaan kannaata nädäni. Sulsitet, että on rangennissa, että asakkaan, mutta siitä postimit näitä suutiin rassumme kuoppaan. Ei ole kuoppaamisen kohtuusävyyt, että vakaatsit sikut pisin näissä. Imme kadun imme olisin näissä, että nyysin näissä. Kihlissä tsikinna kaksimagami, internetsimi etuin kaksaa tiedu taamattomillu, taamattut kinguna kaksimalluni, ei ole duaktumi. Mä se kusli kauttumi, et islen niptunga ainut imaatiut käypidimi ajakutaasok, iduassan kakasema vok. Misiti kannan kakkaisen melli, aisa takaku, tämä kisumik aakenna kannissa, näitä suutikin rappok. Aakitessa aakenna rappok, mä ennen kullu, misissuiso kalluni, idungut. Aqqivissimanassa yngittim ingallanassa. Kisien ingallallohpu taa kohtaa aamma suuri pidaksaavutimallilluit aqqagu nariginnaasumi. Aqqinnaqassas ullull ingallannuun aqqagu nariginnaasumi ingallakkirunnissa pidaksaavutavu. Ullumik kulli niivannammi kilinjaafimmi qaqottumitumi qaqasaisiet insanitsimut aqqutaasa ajakutakannarat madussarfiusimangilaq. Iyaa. Mainak tässä nariginnaasumi sukkassa tiokkasmanguutsaappa tämän tässä. Päästä sinä tältä kuttakun. Kakottumit islani tunganut imaatiut kääpilipsulian rannani tilipostimit umiaksua Frank-Kriimersor sulakatikin rappok. Tämä kuput on numut nytarsiassaat sivut nytarsiassaat nytartekat sinne kooneen ehkät kielimit. Tekosin naavasi unnusjohtuarasi.